Namaste and welcome, beloved mighty companions. Namaste, bienvenidos nuestros adorables compañeros. And thank you, Walter, for stepping in as the Holy Spirit for us tonight. Y gracias, Walter, por ser voluntario nuevamente para traducir. We're so blessed to come into God's garden together. Somos bendecidos de venir a este jardín del Edén juntos. And have us Y tenernos learn what the true meaning of the Garden of Eden is. Y aprender el verdadero significado de lo que es el jardín del Edén. And we were talking today a little bit about joy. Y hoy estamos hablando acerca del gozo. And I've talked about this a little bit before. I can only share my experience. Y hablé de eso, solo quiero hablar acerca de mi experiencia. In what Jesus tells me to say. Y lo que Jesús me permite y me dice que pueda decir. In the play of consciousness, we're so far removed from what we are in terms of the play. En el juego de la conciencia estamos tan alejados de lo que realmente somos en este juego. That it may take a while before we really seem to experience the fruits of the clearing. Que realmente podría tomar algún tiempo en experimentar realmente los frutos de esta limpieza. We'll get little love kisses, of course, because God's always here ready to kiss us on the forehead and from within. Nosotros recibimos besos aquí y allá y caricias porque Él está siempre dispuesto a consentirnos y acariciarnos. But there's so much confusion between pleasure and what our identity. Pero hay una verdadera confusión entre lo que es el placer y nuestra verdadera identidad. And a future and fun and love and everything's like in the future. Y el futuro y el gozo y la verdad, y parece que todo estuviese en el futuro. That when we first start following the Spirit, you were going, okay, so this doesn't feel very inspiring. Y cuando empiezas a seguir el espíritu, dices, bueno, esto no parece muy inspiradora la cosa. This doesn't feel inspiring at all, not one shred. Esto no se siente nada inspirador ni un poquitico. Like, where's the joy, Jesus? ¿Dónde está el gozo, Jesús? ¿Dónde está? Just asking that question, we're stuck in the concept of what joy is. Solo al preguntar, al hacer ese cuestionamiento, nos quedamos atrapados en el concepto que tenemos de lo que es gozo. We're in the heat-seeking missile of forgetting what we are. Say that differently. We're in that, we're riding the capsule of hell going, and we're inside the capsule of the body. We could put it this way. Estamos dentro de esta cápsula del infierno, estamos dentro de esta cápsula del cuerpo, pongámoslo de esa forma. We cannot experience joy as a body. No podemos experimentar gozo a través del cuerpo. No. No. Because joy is light, and light is not a body. Porque el gozo es la luz, y la luz no es el cuerpo. So as long as we're like stuffed into a body form as a desired experience, joy can't be experienced. Entonces, en la medida en que estemos y nos sintamos atrapados en lo que es el cuerpo, no podemos experimentar el gozo cuando estemos en el cuerpo. And we're determined to keep that body identity.
Y estamos determinados a mantener la identidad de nuestro cuerpo. even when we know we're not a body, Incluso cuando sabemos que no somos un cuerpo. because it's here to block joy. Porque está aquí para bloquear lo que es el gozo. And then for us to have fun going, where's the joy? Y entonces también para que nosotros estemos preguntando, ¿y dónde está el gozo? So this is where that real focus and real trust in the washing out of identity is required. Y entonces ahí es donde está la identidad real, el compromiso de limpiar lo que esa identidad es. Because we just like being something other than joy. Porque nosotros nos gusta ser otra cosa que no sea el gozo. So we have to trust Jesus and follow him, follow. Entonces tenemos que confiar en Jesús y seguirlo. And Confiar. forgive. Y perdonar. And then those layers of the thick body coating, that coat that we've been wearing, starts to wear away, dissolve. Y esas capas gruesas que construimos a través de nuestra persona y de nuestro cuerpo empiezan a diluirse lentamente. We're just not in the denial anymore. Nosotros ya no estamos en esa negación, We're not so stuck to a body in the concept of what joy is that we can just be joy. Nosotros ya no estamos tan atrapados en ese concepto del cuerpo y entonces nos permitimos experimentar el gozo. So the ego's involvement is not, it's has a concept of what joy is and what the assignment's supposed to look like with Jesus. And I'm going to be like a happy sparky little camper. Entonces el ego tiene una idea de lo que es y entonces la relación que tengo con Jesucristo y voy a estar en este campamento disfrutando. But without full devoted following to wash out all the denials, we can't be who we are, and we can never really experience the joy that God has given us. Pero sin el compromiso profundo de estar limpiando esas capas, no podemos experimentar el gozo profundo. So we really need to trust deeply. Entonces tenemos que experimentar, confiar profundamente. Trust deeply and keep going. Confía profundamente y sigue, continúa el camino. And just keep talking to Jesus. Y sigue hablando con él, con Jesús. And just trust those assignments. Even sometimes they don't feel sparky, you take them anyway. Y confía en las señales, incluso aquellas que no parecen tan bellas. Confía, sigue el camino. Because the only purpose of the assignment is to look, to remove the concepts of what happiness is. Porque el único propósito de la asignación es the last part, to remove the concept of what we think happiness is. Remover el falso concepto de lo que creemos que es la felicidad. Remember, in the play of consciousness, we think hell is happiness. Recuerden que en el concepto de esta dimensión creemos que, o en esta conciencia, creemos que la felicidad está aquí. And that God is hell. Y que el creador es el infierno. So when Jesus starts giving out assignments, because we have that confused, we're going to scream as though we're going to hell. Y entonces cuando Jesús nos da esas asignaturas y empezamos a confiar, inicialmente pensamos que eso es el infierno, sufrimiento. So, so it's not a little sweet bed of roses because we decided to create a bed of thorns to lie in. Entonces no es siempre un camino de rosas porque hemos decidido labrar un camino distinto.
But we have to give the spaciousness for him to show that that is a bunch of malarkey. Malarkey, don't know what that is. Yeah. That's a bunch of untrue stuff. Yeah, I don't want to tell you what my mind said. Entonces, entonces poco a poco voy a aprender que eso es un poco de mentiras. Yeah, that's why we really have to trust our brother in this. Y ahí es donde tenemos que confiar en nuestro compañero And be willing to look and look and look. y estar dispuesto a observar, seguir mirando. Because I think the number of times I've said to Jesus, how come this is taking so long? Porque el número de veces que yo le he dicho a Jesús, ¿por qué es que está tomando tanto tiempo? And then you can only come with one conclusion, because there is a desire for experience for it to take a long time. Y solo puedo llegar a una conclusión. Lo que pasa es que sigo deseando que esto tome mucho tiempo. So it's really impossible to in-run the desire for everything that appears before us. En run. To in-run, to try to get around. Porque es imposible tratar de ir alrededor de los deseos que tenemos de seguir en esta percepción. To get around choosing it, that we've chosen. We can't get around that. Sí, no podemos evitar el hecho de que nosotros estamos escogiendo esto. So we're coming back to the holiness of healing. Vamos a volver entonces a la santidad de la sanación. Okay. The holiness of healing. La santidad de la sanación. Okay, so we're going in. We don't know anything about healing. Let's go to 0 again. No sabemos nada de lo que es la sanación. Vamos al punto 0 nuevamente. Now, if we stayed at before 0, we would never need to heal. Sí. I don't know how to say that. Say that again. If we stayed as the light, we would never need healing. Como la luz, nosotros nunca necesitaríamos sanación. Si nos hubiéramos quedado en la sanación. Because the light, necesitamos la sanación. Because the light, our natural state, doesn't need healing. Porque la luz en su estado natural no necesita sanación. Okay, so then let's try to avoid the light and stick our head inside the dream bubble. Entonces nosotros, claro, preferimos evitar la sanación, evitar la luz y meter la cabeza en la burbuja. Okay, that little bubble diagram, we're going to look inside there. Esa diagrama de la burbuja que teníamos, entonces nos metemos ahí en ese espacio de la burbuja. And everything that's in there, the fear, the suffering, the pain, all the thoughts. Entonces, todo lo que encontramos allá adentro, el miedo, todos los pensamientos, todas las experiencias, percepciones. Is because we want to play down here, peeking up and seeing Jesus is up there. Es porque nosotros queremos tener esa experiencia y de vez en cuando tratamos de salir para mirar a ver si Jesús está ahí. And just peek up and see, oh, there's light here. Y miramos y decimos, sí hay luz ahí. and truly you'll see this. That's exactly it. And this is how simple it is. See, really, it's good for me to hear this again. Y es muy bueno escuchar esto nuevamente porque así, eso es lo simple que es. So this is what we're telling Jesus. Esto es lo que le estamos diciendo a Jesús. We're in the bubble going, Jesus, I'm not strong enough to go like this. Estoy en la burbuja y estoy diciendo, Jesús, yo no soy tan fuerte como para hacer esto. That is the entire argument. That's why Buddha laughs. Ese es todo el argumento. Por eso es que nos reímos.
That is why Buddha laughs. Porque es que el Buda, por eso es que el Buda se Because he reía. realizes he's been doing this when all he had to do is do that. Porque se dio cuenta que lo único que tenía que hacer era esto cuando estaba haciendo esto, solo esto. The light is here. La luz está ahí, tan cerca, ahí So we're nomás. having a big fight with Jesus not to do this. Entonces tenemos una pelea constante con Jesús por no hacer algo tan sencillo como esto. But see, this is where the ego gets mad. It's down there going, I can't get out of here, Jesus. I can't. Oh, it's just, and then I'll have a peace. Oh, it went away. Y ahí es donde el ego se pone de mal genio, porque entonces dice, no, yo por aquí no puedo, de aquí no puedo salir, de aquí no puedo salir, Jesús, y entonces sale, ay, ahora se fue, desapareció otra vez. It gets funnier because that's Y sale más chistoso todavía a veces es mucho más gracioso. it's very humbling. Es, no sé cómo decirlo, humbling. Humbling, somebody, alguien dígalo. Somebody tell me. It's, I know what it is, I don't know how to say it. Humble? Yeah. Sí. Humble. Humilde. Humilde. It takes a village. Sí, toma una villa para hacer esto. La humildad, sí. This is why I had to bring a team together. Por eso es que tuve que traer un equipo completo para hacer este proceso. So we have to see how much we just relish. Oh my gosh, I love swimming in that little bubble down there. Entonces tengo que ver cuánto disfruto estar en esta burbuja y cuando me salgo a veces la extraño y me vuelvo a meter ahí. And true healing is the willingness just to peek up above that line every now and then. La sanación realmente está en volver a levantarme y decir, mira, aquí de vez en cuando volver a estar en ese espacio. See, we're telling Jesus, oh, Jesus, I'm like too weak to look up here and talk to you. Yo le digo a Jesús, ay, no, estoy muy débil y no sé cómo hacer esto. And we have to look up here outside the bubble to get help. Otherwise, we're just drowning in there. Y realmente tengo que mirar por fuera de la burbuja. De otra forma, estoy inmerso en ese espacio. It's really beautiful when Jesus said, speaking Jesus's voice is healing. Es realmente hermoso cuando Jesús dice que hablar su palabra es sanador. He's making it so easy for us. Él lo está haciendo muy sencillo, muy fácil para nosotros. You know, because I always thought, oh, you know, get down on your knees and pray and kneel on rice, whatever the ideas were. Porque yo siempre pensé, bueno, arrodillarme y orar y poner mis rodillas sobre arroz o cualquiera sea la idea que tengamos de la oración. You see what he's doing when we listen. So we have to let our ears come up out of the bubble. Get our ears out of the bubble. Tenemos también que dejar que las orejas salgan de la burbuja. Okay, and then we speak his voice. It takes us out of the bubble. Y entonces cuando hablamos también nos saca de la burbuja. Cuando hablamos su palabra, okay. Su mensaje. So we're speaking as the true. Porque estamos hablando su verdad. And when we speak, only hear and speak and follow, see, that whole idea that there is a bubble just fades. Entonces cuando hablamos su verdad y seguimos su recomendación, entonces toda la burbuja realmente empieza a desaparecer.
And when we're listening, he can tell us how much we really relish tucking our heads into the bubble and not looking to see, oh my gosh, the light's already here. Look how bright it is out here. Y cuando hablamos nos damos cuenta de cuánto nos gusta, cuánto disfrutamos estar dentro de la burbuja. Sin embargo, al hablar su palabra, entonces nos damos cuenta, la luz está aquí. Ya no estoy en la burbuja. I think we did the first paragraph last night. What did you have, Mary? Creo que leímos el primer párrafo ayer. The holiness of healing. Yeah, you did the first paragraph on number 2. Okay, so when we bear witness to forgiveness, Cuando nosotros somos testigos del perdón, it points us up out of the bubble. nos saca de la burbuja. See, we're coming up for God's air up there. Every time we forgive, we come up for a breath of God, holiness. Cada que recordamos, nuevamente podemos salir a buscar una respiración de la santidad. Okay. And we're letting just for a second the death wish go. Y dejamos por un momento ese deseo de la muerte irse. It's like we're turning our face to the sun on a warm day and just letting it shine. Es como voltear el rostro a un día de sol y sentir el sol en tu rostro. Okay, so prayer is always in communion, that the true prayer is always in communion with God. La verdadera oración siempre es en comunión con Él. So we're pretending like, I don't remember that union anymore. Entonces, a veces pretendemos que yo no recuerdo, no sé de esa unión con Él. It's an aid, forgiveness is an aid to prayer because we're starting to point up and remember who we are in alignment, that prayer is always what we are. Entonces, el perdón empieza cuando yo recuerdo nuevamente que tengo que mirar hacia Él y dirigirme a Él y estar en comunión con Él. It frees the ego's prayer. I want to play in the bubble. I want a desired experience in this bubble of hell down here. Libera la oración del ego que dice, yo quiero jugar acá en el ego y yo quiero jugar con lo que tengo dentro de la burbuja. And forget that I am prayer itself. Y olvidarme de que yo soy esa oración. Yo soy la oración. So the healing is realigning us with what we've always been. Entonces la sanación nos realinea con lo que yo he sido siempre. And the world responds in quickened chorus through the voice of prayer. Y el mundo responde en coro a través de la voz de la oración. So he's just lifting our heads. Remember, he says above the battlefield. Recuerda que dice por encima del campo de batalla. So it's lifting our heads out of the dream into true prayer, which is communion with the Father all the time. Es levantar nuestro rostro y nuestra intención hacia Él para estar en comunión con Él. Forgiveness shines its merciful reprieve upon each blade of grass and feathered wing and all the living things upon the earth. El perdón destella su misericordioso alivio sobre cada hoja de hierba y a la emplumada y a todas las cosas vivientes de la tierra. So here, this is where we're singing the song of hell and pretending it's heaven. Aquí es donde estamos cantando una canción y pretendiendo que es el cielo. So our heads are down in the dream bubble. Cuando nuestra cabeza está abajo y estamos dándole el rostro a la burbuja. And then forgiveness is lifting ourselves out of our heads down position up toward the Father's grace. Y la sanación entonces
es como poner nuestro rostro arriba y hablarle y estar en comunión con Él. And we keep looking outside the bubble toward Jesus for help. Y estamos mirando fuera de esa burbuja hacia Jesús para recibir su ayuda. And lifting our hand up toward to grab his hand so he can help lift us out of the bubble that we think is so real. Y levantar nuestra mano y extenderla hacia Él para que Él nos pueda ayudar a salir de esa burbuja que creemos que es real. So that if we are up with Jesus above the bubble, looking as the light looks at it, everything shimmers, So it shimmers differently. everything shines. Cuando estamos por fuera de la burbuja con Él y vemos desde allí con Él hacia abajo, vemos que absolutamente todo se ve distinto y todo brilla. Fear has no haven here, for love is come in all its holy oneness. El miedo no tiene refugio aquí, pues el amor ha llegado con toda su santa unidad. Time remains only to let the last embrace of prayer rest on the earth an instant as the world is shined away. El tiempo permanece tan solo para permitir que el último abrazo de la oración descanse sobre la tierra un instante, mientras que el mundo desaparece en la luz. This instant is the goal of all true healers, whom the Christ has taught to see his likeness and to teach like him. Este instante es la meta de todos los verdaderos sanadores, a quienes el Cristo ha enseñado a ver su semejanza y a enseñar como Él. You must forgive, then pray, and you are healed. Piensa en lo que significa ayudar al Cristo a sanar. I'm going to back up a little bit here. Think what it means to help the Christ to heal. Piensa en lo que significa ayudar al Cristo a sanar. Can anything be holier than this? ¿Puede algo ser más santo que esto? God thanks his healers, for he knows the cause of healing is himself. Dios agradece a sus sanadores, pues Él sabe que la causa de la sanación es Él mismo y su amor con mayúscula. His love, his son, restored as his completion and returned to share with him creation's holy joy. Su amor, su Hijo restituido como su complición y quien ha regresado a compartir con Él la santa alegría de la creación. True nature is an unending fountain of joy. La naturaleza verdadera es infinita, es infinito gozo. Do not ask partial healing, nor accept an idol for remembrance of him whose love has never changed and never will. No pidas sanación parcial, ni aceptes un ídolo en lugar del recuerdo de aquel cuyo amor nunca ha cambiado ni cambiará jamás. You are as dear to him as is the whole of his creation, for it lies in you as his eternal gift. Eres tan querido como Él, como lo es la totalidad de su creación, pues esta radica en ti como su regalo eterno. What need have you for shifting dreams within a sorry world? ¿Qué necesidad tienes tú de sueños cambiantes en el mundo triste? Do not forget the gratitude of God. No olvides la gratitud de Dios. Jesus, will you help us remember the gratitude of God? Jesús, ¿nos ayudarías a recordar siempre la gratitud de Dios? You are the gratitude of God. Tú eres la gratitud de Dios. God could never be grateful without you because you're part of him. La gratitud nunca sucedería sin ti porque tú eres parte de Él. Do not forget the holy grace of prayer. No olvides la santa gracia de la oración. Do not forget forgiveness of God's Son.
No olvides el perdón del Hijo de Dios. You first forgive, then pray, and you are healed. Primero perdonas, luego oras y te sanas. Your prayer has risen up and called to God. Tu oración se ha elevado y ha invocado a Dios. That's very interesting because I realized that there was always like, you pray first, then you forgive. See, I need help with this forgiveness. Es interesante porque primero tú oras y luego perdonas. Yo quiero ayuda para perdonar algo. And I'm so grateful he's showing me how with the forgiveness, it clears the mind to pray, which is giving and receiving. Pero estoy tan agradecida porque con el perdón, Él me muestra la oración, que es el dar y el recibir. To sing that song of gratitude that's been suppressed. El cantar esa canción de gratitud. Thank you for this reminder, Jesus. Gracias por recordarme eso, Jesús. Just to sing the song of gratitude. Solo el cantar esa canción de gratitud. Gratitude that none of the world's real. La gratitud de saber que el mundo no es real. Gratitude that the Father loves his Son no matter what. La gratitud de saber que el Padre ama a su Hijo sin importar absolutamente nada. Yeah, I could, in the play of consciousness, sometimes you don't feel so grateful. Aunque a veces en el plano de la conciencia no me sienta tan bien. But that's what the play of consciousness is for, is to deny gratitude. Pero ese es el plano de la conciencia, está para eso, para negar la gratitud. And I can see how that gratitude is just, it's the skids of grace right into the home plate of heaven. Y veo como la gratitud es un paso importante para entrar a las puertas del cielo. Because it's our nature to sing gratitude all the time. You can ask Jesus that. Porque es nuestra naturaleza el cantar cantos de gratitud todo el tiempo. Le podemos preguntar a Jesús si eso es cierto. Gratitude is giving and receiving as one. La gratitud es el dar y el recibir como uno. Your prayer has risen up and called to God, who hears and answers. Tu oración ha sido elevada, invocada a Dios, quien escucha y responde. Jesus, am I willing to admit that God hears me and answers? Jesús, estoy dispuesto a admitir que el Creador me escucha y responde. You see, what he's showing me is like when our head's down in the bubble like that, Lo que me ha mostrado es que cuando estamos en la burbuja, así como muestra, it's to deny that God's answering our prayers. It's to say, no, I don't want to hear that you're answering my prayer. es el negar la respuesta del Creador. Es como si yo no quiero ni escuchar ni ver la respuesta del Creador. I want an experience where you don't love me. Yo quiero una experiencia donde tú no me amas. I want an experience where you're not hearing me and you're not answering me. Yo quiero una experiencia donde tú no me escuchas y no me respondes. And I'm too weak to look up to see that all my prayers have already been answered. Y
soy muy débil para verlo, tomar el paso y observar que todas las oraciones han sido respondidas. You have understood that you forgive and pray, but for yourself. Has comprendido que perdonas y oras tan solo por ti mismo. See, this is what the looking in the bubble doesn't want to see. Eso es lo que viviendo en la burbuja no se puede ver. It's complete avoidance that we can only pray for ourselves and forgive ourselves. Es completamente evitar que lo único que podemos hacer es orar por nosotros y perdonarnos a nosotros mismos. See, when the light starts to dawn, that's the hinterland right there where you're just going, holy smokes, it's me forgiving me. Cuando la luz empieza a aparecer en ese justo momento donde está cambiando, ahí es donde decimos, Dios mío, este soy yo. It's me admitting I've been playing this delusion game and I could always look up and see my Father. Ese es el lugar donde yo digo, he estado viviendo un sueño de ilusión y es donde puedo ver al Padre. I could look up all along and see that God is in everything I see. Puedo observar todo absolutamente y darme cuenta que el Padre está en todo lo que yo veo. In prayer and in this understanding, you are healed. En la oración y en ese entendimiento, ahí es donde sanas. See, the head pops out of the delusion. La mente sale de la ilusión. When we say, I've been praying for myself and forgiving myself all along because that's what needed to happen. Y cuando dice que he estado orando y perdonándome a mí mismo, es porque eso es lo que se necesita que suceda. It collapses that dream bubble. Y la burbuja, el sueño de la burbuja se colapsa. So that's what the ego's fighting against, seeing that we have to, the forgiveness is always here. Eso es lo que pelea, por lo que pelea el ego, que el perdón está siempre aquí. And it's just a simple decision to look outside the dream bubble to see what's true. Y es una decisión muy sencilla y es de mirar por encima de la burbuja a ver si es cierto. In prayer, you have united with your source and understand that you have never left. En la oración te has unido a tu fuente y has comprendido que jamás te fuiste. You know, it's just like, the light's been here all the time. Y ha sido como, la luz nunca se ha ido de aquí. I can't live God. I just have to quit burying my head in the dream bubble. Dios, yo tengo que parar de meter la cabeza dentro de esta burbuja. This level cannot be attained until there's no hatred in your heart and no desire to attack the Son of God. Este nivel no se puede alcanzar hasta que ya no quede odio en tu corazón ni deseo de atacar al Hijo de Dios. See, because the layer will seem too dense, will feel too weak. Hatred makes us weak. Porque lo que sucede es que el odio nos hace débiles. See, the desire to attack is going to make us dive deeper into the bubble. El deseo de atacar lo que hace es sumergirnos más dentro de la burbuja. And it makes us feel so weak. Oh, I just can't. Oh, we're going to get Jesus 100,000 billion reasons why we can't lift our head above the firestorm of hell. Y ese descenso lo que hace es debilitarme para poderme elevar a Él y encuentro más de 1,000,000 de razones para no poderme conectar con Él. So he's showing us, okay, work with me on that layer of desire to keep your head buried in that bubble. Entonces él dice, bueno, trabaja conmigo para mantener tu cabeza cerca o ahí para ese límite del deseo.
How much you really, really, really like it down in that bubble. Dime cuánto realmente te gusta estar ahí sumergido en la burbuja. And then complaining to God, going, what did you do to me, God? Y luego vas y te quejas, Dios, ¿qué me has hecho? ¿Qué has hecho conmigo? So we're always playing weak if we're diving into the bubble. Entonces siempre cuando nos profundizamos en la burbuja nos hacemos débiles. So he just helps us loosen that outer layer through forgiveness and dissolve it. So we see that we're really strong enough at all times just to go above the battlefield permanently. Say that again. Please say that again. So we can see that we've always had the power to go above the battlefield permanently. Entonces nosotros vemos que siempre hemos tenido el poder de salir por encima del campo de batalla hacia fuera de la burbuja. And that's why honesty of God is so valuable. Y eso es realmente, honestamente, eso es lo más valioso. When we're really deep in the bubble, we're denying that we're deluding ourselves. Cuando estamos tan profundo en la burbuja, incluso estamos en denial, ¿no? Estamos negándonos que estamos sumergidos ahí. But when we start admitting, oh my gosh, I want my head in that bubble, Pero cuando yo empiezo a admitir, si yo quiero meter la cabeza dentro de esta burbuja, es decisión mía lo que yo estoy haciendo. I'm really choosing this bubble. We're admitting it. See, it lightens it. We admit it and we ask for a miracle, and then our head can be lifted easily up because we're not pretending to be too weak to lift it. Es realmente cuando yo admito que fue decisión mía meterme dentro de la burbuja y cuando empiezo a pedir, ahí es cuando empiezo a salir de camino afuera de la burbuja. So we have to keep clearing so we don't play weak, like this little weakling that having something happen to us when all the time we've had the power to just said, no, this is not true. Entonces yo tengo que seguirme relacionando con él para hacer esa limpieza y disminuir esa debilidad y así empezar el proceso de salida. Never forget this. Nunca olvides esto. It is you who are God's son. Eres tú quien es el Hijo de Dios. And as you choose to be to him, so are you to yourself and God to you. Y como eliges ser para Él, así lo eres para ti mismo. Y Dios para ti. So if we choose to be in the dream bubble, that's what we'll experience. Entonces, si yo escojo estar dentro de la burbuja, esa va a ser mi experiencia. That's denial. Eso es negación. We got to say, no, I'm not settling for that. I am the Holy Son of God. Entonces debo decir, no, yo no me voy a conformar con esto, yo soy el Hijo de Dios. Nor will your judgment fail to reach to God, for you'll give the role to him you see in his creation. Tampoco tu juzgar dejará de llegar hasta Dios porque le dirás a Él el papel que ves en su creación. Do not choose amiss, or you will think that it is you who are creator in his place. No elijas mal o creerás que eres tú quien es el creador en su lugar. And he is then no longer cause, but only an effect. Y por lo tanto, que Él ya no es la causa, sino solo el efecto. So when we put our head down like this, we're wanting to usurp the power of God. Cuando ponemos la cabeza dentro de la burbuja, estamos quitándole el poder al creador. And this is where we're trying to be a creator and misplace God. Y ahí es donde nosotros
pretendemos ser el creador y jugar el papel de él y lo removemos a él. Now healing is impossible, for he is blamed for your decision and your guilt. Ahora la sanación es imposible porque se le culpa a él de tu engaño y de tu culpa. See, down here, we're blaming our brother and God for everything that's happening. It's your fault, God. You don't love me. You don't love me. At the same time, wanting to feel unloved by God. Entonces, en ese espacio de la burbuja estamos culpando a nuestros hermanos y al Creador por todo lo que está pasando y decimos, no me amas, no me amas, en esa decisión que tuvimos de estar dentro de la burbuja. So see, as long as we're down here, healing is impossible. Entonces, si estamos metidos dentro de la burbuja, la sanación es imposible. So that's why forgiveness is to start to look up above that play in consciousness and pointing up to God. Por eso es que el perdón nos apunta hacia Él y entonces nos permite salir de la burbuja. He who is love becomes the source of fear, for only fear can now be justified. Aquel que es amor se convierte en la fuente aquel que es amor se convierte en la fuente del miedo, pues ahora solo el miedo puede estar justificado. Vengeance is his, La venganza es suya, his great destroyer, death, su gran destructor, la muerte. and sickness, suffering, and grievous loss become the lot of everyone on earth, which he abandoned to the devil's care, swearing he will deliver it no more. Y la angustiosa enfermedad, el sufrimiento y la pérdida se convierten en el signo de todos en la tierra, la cual él abandonó al cuidado del demonio y juró no liberar jamás. Come unto me, my children, once again, without such twisted thoughts upon your heart. Ven a mí, mis niños, una vez más, sin tales pensamientos retorcidos en tu corazón. You still are holy with the holiness which fathered you in perfect sinlessness and still surrounds you with the arms of peace. Aún son santos con la santidad que los creó en perfecta impecabilidad Dream now of healing. y aún los rodea con los brazos de paz. Sueñen ahora con la sanación. Then arise and lay all dreaming down forever. Luego levántense y abandonen para siempre todo soñar. You are he your father loves, who never left his home nor wandered in a savage world with feet that bleed and with a heavy heart made hard against the love that is the truth in you. Son aquel a quien su padre ama, quien nunca abandonó su hogar ni vagó por un mundo salvaje con los pies sangrantes y Give all your dreams to Christ and let him be your guide in healing, leaving you in prayer beyond the sorry reaches of the world. entrega todos sus sueños a Cristo y permitan que sea Él su guía hacia la sanación y que los conduzca en la oración más allá de los lamentables alcances del mundo. He comes from me and speaks my word to you. Él viene en mi lugar y les habla mi palabra. I would recall my weary son to me from dreams of malice to the sweet embrace of everlasting love and perfect peace. Quiero que a mi regreso mi cansado hijo de sus sueños malignos al dulce abrazo de interminable amor y perfecta paz. My arms are open to the son I love, who does not understand that he is healed and that his prayers have never ceased to sing his joyful thanks in unison with all creation in the holiness of love. Mis brazos están abiertos para el hijo que amo, quien no comprende que ha sanado y que sus oraciones jamás han dejado de cantar su gratitud dichosa al unísono con toda la creación en la santidad del amor. Be still in an instant. Aquíétate un instante.
Underneath the sounds of harsh and bitter striving and defeat, there is a voice that speaks to you of me. Bajo los ruidos de áspera y amarga lucha y de derrota, hay una voz con mayúscula que Hear, habla de mí. hear this an instant and you will be healed. Escucha un instante y estarás sanado. Escucha Hear un this, instante. hear this an instant and you have been saved. Escúchala un instante y te has salvado. Help me to wake my children from the dream of retribution and a little life beset with fear. Ayúdame a despertar a mis hijos del sueño de castigo y de una corta vida acosada por el miedo, That end so soon as might as well have never been. que termina tan pronto que bien podría no haber sido nunca. Let me instead remind you of eternity, in which your joy grows greater as your love extends along with mine beyond infinity. En su lugar, deja que yo te recuerde la eternidad en la cual se acrecienta tu alegría a medida que tu amor se extiende junto con el mío más allá de lo infinito, Where time and distance have no meaning. donde tiempo y distancia no significan nada. While you wait in sorrow, heaven's melody is incomplete because your song is part of the eternal harmony of love. Mientras esperas apresurado, la melodía del cielo está incompleta porque tu canto es parte de la eterna armonía del amor. Without you is creation unfulfilled. Sin ti no está completa la creación. Return to me who never left my son. Regresa a mí que nunca abandoné a mi hijo. Listen, my child, your father calls to you. Escucha, mi hijo, tu padre te llama. Do not refuse to hear the call for love. No rehuses escuchar el llamado al amor. Do not deny to Christ what is his own. No le niegues a Cristo lo que es suyo. Heaven is here and heaven is your home. El cielo se halla aquí y el cielo es tu hogar. Thank you, Jesus, for reminding me of the song of prayer, how beautiful it is. Gracias, Jesús, por recordarme la canción de la oración y qué bella es. We have 2 more paragraphs to cuddle up to tomorrow. Tenemos 2 parágrafos más que vamos a abrazar mañana. Okay, so we'll all keep our heads out of the bubble. Mantengan la cabeza por encima de la burbuja. Okay. So let's strap on our seat belts, but keep our heads up out of that bubble. Entonces apretemos las correas de nuestros asientos, pero mantengamos la cabeza por encima de la burbuja. The fresh air of God's up here. El aire fresco del Creador está ahí. Amen to that. Amén a eso. Sending love. Gracias. Enviando amor. Adios. Thank you.